Wid i ɣ-d-ittwalin, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ansuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt i wi nsemma Timlilit d unaẓur, i d-thegga tiddukla tadelsant Timegdar n tɣiwant n Wawzellagen. Ass-agi inebgi-nneɣ d Mass Ḥakim, Ḥakim Idri, i imusnawen s Ḥakim Adular. Mass Ḥakim, azul fell-ak. Tanemmirt-ik imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul fell-awen, tanemmirt i tdukla tidelsant Timegdal. Ass-agi ɣur-wen i d-nemlal, ncallah ad ken-nessefreḥ s ccna, s wawal. Am ass-a, am azekka, ɣur-wen ad d-nuɣal. Ayen i yellan ad t-id-neḥku f ddunit-nneɣ, f ccna, f ayen yellan merra. Tanemmirt a yetma. Tanemmirt a Ḥakim. Tura mebla leɛḍil, ad nɛeddi ad nwali yiwen n reportage nexdem spécialement i Ḥakim, Ḥakim Adular. Nerza ar taddart-is, taddart Tizi, Tizi Meɣlaẓ, i d-izgan deg udewwar n Wawzellagen, neɣ deg tɣiwant n Wawzellagen. Neɛreḍ akkagi akked imeddukal-iw, nejmeɛ-d akka kra n tugniwin. Nsekles-d reportage-agi, ad ken-ǧǧeɣ, ssarameɣ ad wen-iɛǧeb. Ar timlilit, ncallah. Ḥakim Adular, neɣ s yisem-is aḥeqqani Ḥakim Idri. Ilul deg useggas n 1970, deg tɣiwant n Wawzellagen, taddart n Tizi Meɣlaṣ. La Web TV Timegdal terza ɣer taddart-is, anda yettidir Ḥakim, u nesteqsa-t ɣef ccna, ɣef tudert-is, akked wayen i s-d-izzin. Ɛlawen yettazzalen, tḥawṣen irgazen widak ur nuklal ara. Cuf yisem n Ḥakim Adular, zik netturar akka lbalun, chaque fois ad d-greɣ le but, ay d-fken un dinar. Après deg ldinar-nni, qqareɣ ttɛeggiḍeɣ adular. Ṣafi, ttenziɣ les publicités akk, un dollar, truwel, dollar-ina et tout. Ismani, ismagi. Adular, adular, chaque fois ad d-greɣ le but, ay d-fken adular, et voilà. Et après, ça, tkemmel kan akken, adular. Dagi d-kkreɣ deg taddart-iw. D ameksa, kseɣ akkit, neksa ulli, neksa. Uɣeɣ-iyi-d agiṭar deg uxxam, xedmeɣ des chansons, dagi ḥefḍeɣ lfen, isefra, les chansons ki xedmeɣ dagi, l'inspiration dagi, akk. Ar tura mazal deg taddart-iw toujours, jusqu'à la mort daɛen. Parce que akken i s-yenna akken wayt Bgellat, t-idker Rebbi s lxir, ini-as lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, d afrux kan ad as-semmin. Tagi qqaren-as Tizi Meɣlaẓ, Tizi Meɣlaẓ. Neɣ s taddart-iw d Tizi Meɣlaẓ, d tamurt n lbaz, d tsekkurt d tanina. Ɣer wedrar ay tḥaz. Acawef-is ifaz, iqubel yemma Guraya. S lḥurma d lɛaz ay nettebraz, iḥerqan-nneɣ d ay nesɛa. Wa ṭṭaf d yeqqaz, wa d aɣ-yetterraz. D acu nettḥibbi rruk d lǧaz, lɛeb lǧumbaẓ. Seg zik bab-is d argaz. Tikwal akka baba rwaẓ, gulwaẓ, afraẓ. Ma première guitare i sɛiɣ, d tamɣart n stat, yerḥem Rebbi, i tt-id-ixellṣen, kseɣ. Txelleṣ-iyi-d agiṭar, nutni ur ẓrin ara belli ad ṭṭfeɣ d afennan, neɣ, muhim, dehhuɣ deg-s ass kamel, deg ma ṭṭfeɣ deg ṣṣbeḥ arma d leɛca. Ttawiɣ la guitare-agi yid-i, dehhuɣ. Ḥeppḍeɣ, xedmeɣ tuɣac, xedmeɣ isefra, l'époque-nni, l'âge de 16 ans, 17 ans, xedmeɣ des chansons. Qqareɣ-as Yuli ṣber ṣber, lfen ɛziz am leɛmer. Alors, ces chansons-agi-nni, xedmeɣ akkagi timeɣriwin, din akka ɣer Meqqran, akkagi akka tmeɣra, ttqeṣṣireɣ, même akkagi gar leḥbab. Yella umeddakel-iw daɛni, à l'époque, ad t-yerḥem Rebbi, llan ɣer lwaḥid imir-nni, ttili-d arma d dagi, nxeddem akk les répétitions. Qqaren-as Bezzi Nurdin, Allah yerḥmu meskin. Yemmut à l'âge de 19 ans, 20 ans, akkenni, xedmeɣ le premier album en 89, nekk d Bezzi Nurdin, agi, ad t-yerḥem Rebbi. Après, il y avait un problème, netta d umeddakel-is, d acu i yeḍran akken akk merra. Kemmleɣ iman-iw, kemmleɣ, xedmeɣ 93, deuxième album, sur le marché, sufɣeɣ-t-id. 99, 2002, après, c'est des, armi d taggara-agi, armi d lweqt-agi. La popularité-agi, amek yella populaire, ttɛiceɣ d lɣaci, bien sûr. Ttɣenniɣ-asen-d, ttawiɣ-asen-d isefra, xeddmeɣ deg les chantiers, ttḥibbin, même lɣaci ttḥibbin ad sen-xedmeɣ, n'importe quel, i d-ɣren-iyi-d, xeddmeɣ, je suis un soudeur daɛni. Eh ben, ça marche très bien. Ttawiɣ isefra, par exemple, f ixeddim, par exemple. Nniɣ-as win yebɣan ad yuɣal d zzaɛim, icɣel d ixeddim, ɣas lbala d ugelzim. Almuhim, adrim. Sinma yumayen-as neqqim i udrim, arma ifuk ad nuɣal ar ixeddim. Tanemmirt. Netta d yiwen n ugdud merra, nettemɛawan, quel que soit d ayen ilhan neɣ d ayen diri. Les événements, neɣ les matchs de JSK, les matchs le MOB, des soirées, Maɛṭub ad t-yerḥem Rebbi, nella dinna ɣur-s, nsutuni-t, asmi yella Ferḥat. Kima leɛma k-ttḥibbin lɣaci, t'es obligé ad txedmeḍ le plus possible n dagla-k. Ad sen-d-tefkeḍ le grand deg wayen i tesɛiḍ. Ad tzemreḍ ad d-tiniḍ am tizizwit. Tizizwit amek? Ad truḥ akk ar ijeǧǧigen, ad d-tegmer akk ar ijeǧǧigen, ad d-tuɣal ar tewraṣ-is, ad d-teẓmi tament. Afnan dɛan s kif kif. Ad lɣaci merra, wa s-d-ittru, wa s-d-iḥekku, wa s-d-iḍes, wa kul wamek, ad d-yaweḍ s axxam-is, ad uɣalen d isefra, ad uɣalen d les chansons, ad uɣalen. Ma d ccna, isefra, uẓawan, les musiques, nekk i ten-ixeddmen. Nekk i ixeddmen paroles et musique. D isefra, d isefra la comédie, d isefra n ccna, tmurt, tmaziɣt. Ttḥibbiɣ akk les chanteurs kabyles. L'exemple, surtout Maɛṭub, Allah yerḥmu. Ayt Mengellat, Rabeḥ Asma, Takfarinas. Ass-agi acu ara k-d-iniɣ, ccna taqbaylit. Rwin-tt akk, ssaɛewjen akk lemtul n teqbaylit, ssaɛewjen-tt akk, rran-ten d, kisina Maɛṭub, Allah yerḥmu. Ad t-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir daɣen. Ini-as, tameslayt-nni d-ifrurin di ṣṣeḥ. Ɣer ɣur-sen nutni telha kan i ccḍeḥ. Alors, imeslayen i yesɛeddayen, i yettṛebbin, rran-ten deg rrif. Ccɣel-nneɣ d tagini, spécial fête, spécial femme, neɣ spécial taḥnunt-iw, ay aḥnun-iw, neɣ tibḥirin-nsen akk, ǧǧan akk ilmruk-nsen, ǧǧan akk ccɣel n tḥnunin. Ini-k winna, Meqqran, Dda Meqqran, la yettili, ad t-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir. Ini-k izenz tayuga, yuɣ-d snitra. Ruḥ zenz tayuga deg uxxam-ik n baba-k, truḥ ad d-taɣeḍ snitra, ad tɣenniḍ. Leɣna-agi-nni d lmeɛna, d ttrebga. Zik tettqadar iman-is, taqcict tleḥḥu s lqis, tesrusuy i wallen-is, neqqaren war tt-isɛun, tura yuɣal zur udem-is, ur tessen leḥbab-is, terr iman-is deg dis, siwa Rebbi ad tt-id-yehdun. Tous les jours aller-retour, tezga tkemmel d aḥewwes, sniɣ tecba skultur, menwala ar d nesḍus. Tous les jours aller-retour, tezga tkemmel d aḥewwes, sniɣ tecba skultur, menwala ar d nesḍus. Tḍegger llebsa uqendur, tella lǧin yeqres, yeḥzen fell-as wemzur, yelli-s tegzem lmeqs, zik tettqadar iman-is, taqcict tleḥḥu s lqis, tesrusuy i wallen-is, neqqaren war tt-isɛun, tura yuɣal zur udem-is, ur tessen leḥbab-is, terr iman-is deg dis, siwa Rebbi ad tt-id-yehdun. Tagi isefra, taḍsa, l'humour, c'est vrai, s wanect-agi si musnaweɣ mliḥ. Parce que anda rriɣ ad sen-d-awiɣ asefru. Quel que soit d restaurant, neɣ d lqahwa, neɣ d taḥanut, neɣ deg ubrid, akkagi, neɣ, alors lɣaci, ça leur fait plaisir. Sseḍsayeɣ-ten-id, ttawiɣ-asen-d isefra, nettnecraḥ akk merra. Et même lɣaci-agi n dagla-nneɣ, ḥefḍen. Eh ben, les commerçants-agi, généralement, tafeḍ akk xeddmen isefra i d-ɣren akk, yaɣ asefru-agi ma yeqqar, ma iwenneɛ, ma. Nekk rnu-asen-d daɣen iṣewwer akkagi ciṭuḥ. Eh ben, ça marche très bien, ça marche très, très bien. S wanect-agi si musnaweɣ. Ad wen-d-fkeɣ, par exemple, des exemples. Yettawi akk isefra, même dans des soirées. Kagi ɣef temɣarin n taddart n Ɛawid. Nna ṣbaḥ lxir a Nna Qamir, amek telliḍ bxir? Nna d awen i ken-ḥkiɣ ay axir. Nna d acu a Nna Qamir, axir d lxir. Nna d lxir. Nna d iḍelli ruḥeɣ ar d Uḥfir ad d-awiɣ ttecbir, iwda ubeḥri la yettṣeffir, iḍeqqer-iyi ɣer deffir, ɣliɣ ɣer dexel deg uxmir, qrib i rẓeɣ deg ucrir. Si limir iwet-iyi-d wejjir uqejjir, ɛeddaɣ kkseɣ sebbaḍ d tteqcir, senndeɣ ɣef mejjir, ɣriɣ a Yidir, a Lbacir, a Munir, a Zubir, a Xudir, a Nadir, welh lɣir. S wamek imir iǧbam lxir, netta daɛen ur tezmir. Tɛedda teksi deg uxmir, truḥ tesseḥmuy cwiya deg ufḍir, ya ččiɣ taksi yakk lḥir, ad kulfeɣ-as Rebbi Yidir, ur ittḍebbir, ur ittḥebbir. Yerna baba-s la yettqerqir, deg lqahwa-s kemmel yesqemmir, deg ldamin akk lpukir. Nna semḥi kan a Qamir, attan 8 ɣer-k, ddu ɛla ṣebli, ra yebqa ɛla xir. Ma kan ara ixdem deg iman-ik. Ay ul-iw ṣber, ṣber, ad k-iqedder, ad k-yura di twenza. Ya lukan di sɛiɣ zzher, ad ruḥ ad yi-tẓer, fiḥel ma nudaɣ fell-as. Ya fell-i ad k-iqedder, ula deg leɛwacer, acedhaɣ ad ẓreɣ ṣṣifa-s. Lqedd useqṣaf kidem nemwallaf, teǧǧiḍ-iyi nṭerraɣ. Ɛewjeɣ am lkaf, deg wasmi nemxallaf, mli amek ara xedmeɣ. Lqedd useqṣaf kidem nemwallaf, teǧǧiḍ-iyi nṭerraɣ. Ɛewjeɣ am lkaf, deg wasmi nemxallaf, mli amek ara xedmeɣ. D lmetl ur nettaf, agriɣ lxet yettekyaf, dawi-yi a tin ḥemmleɣ. D lmetl ur nettaf, agriɣ lxet usekkaf, dawi-yi a tin ḥemmleɣ. Ay ul-iw ṣber, ur yi-d-hedder, ur yi-d-ḥekku fell-as. Lukan sɛiɣ zzher, ad ruḥ ay tẓer, fiḥel ma nudaɣ fell-as. Ay ul-iw ṣber, ur yi-d-hedder, ur yi-d-ḥekku fell-as. Lukan sɛiɣ zzher, ad ruḥ ay tẓer, fiḥel ma nudaɣ fell-as. Fell-i akka i iqedder, ula deg leɛwacer cedhaɣ ad ẓreɣ ṣṣifa-s. Fell-i akka i iqedder, qqleɣ ɣer lɛesker, acedhaɣ ad ẓreɣ ṣṣifa-s. Ihi, akka i d-twalam reportage-agi i nexdem akkagi. Ssarameɣ nedda-yawen di lebɣi, iɛǧeb-awen. Nwala-d daɣen tudert n Ḥakim, amek i yettidir deg taddart-is. Amek i yesɛedday ussan-is deg taddart. Ḥakim, ad k-d-iniɣ azul fell-ak i tikkelt nniḍen. Azul, a mon frère, azul. Ssarameɣ iɛǧeb-ak reportage-agi. Iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen useqsi, Mass Ḥakim. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ amek i tkecmeḍ deg ubrid-agi n ccna, amek i d-tufiḍ iman-ik tcennuḍ, tuɣaleḍ d afennan. Abrid-agi n ccna, Amek ad d-tiniḍ, iman-is i d-iruḥ, neɣ nekk i t-ixtaren, wallah ma ẓriɣ. Lmuhim, ḥemmleɣ lfen, tellement nniɣ-ak-d deg reportage-agi-nni, kkreɣ-d d ameksa, d awḥid, d acu i yi-yessedhayen, d leɣna, d isefra. Et ainsi de suite, xeddmeɣ les chansons et ça me fait plaisir et ça me soulage et voilà. Tettafeḍ iman-ik, tettafeḍ iman-ik deg ccna. Voilà, ttafeɣ iman-iw deg ccna, am win ara d-tiniḍ, ara d-ikksen aɣbel, am ara d-tiniḍ d-ɣniɣ akkagi taɣect, d aɣbel i d-kkseɣ deg wul-iw, suffɣeɣ-t-id. Am win i d-ikksen asennan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà, am win i d-ikksen asennan. Voilà. Ma yella win i k-d-ifkan akkagi, ahat tettafeḍ, yella win i k-isḥefḍen, neɣ, amek ara k-d-iniɣ, yella akkagi andi, abɛaḍ akka d ccyux i tḥemmleḍ, akka tettḥessiseḍ-as, ifka-yak-d, amek i qqaren akkenni, ifka-yak-d l'envie-nni belli ad tɣenniḍ, neɣ belli ad tḥefḍeḍ ad tecnuḍ akkagi. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, deg leɛmert yesseḥfeḍ-iyi yiwen, neɣ yessken-iyi-d yiwen, neɣ d ayen kan i ssneɣ s yiman-iw, ar icennayen, ar wid i ḥemmleɣ, ar ifennanen d agla-nneɣ, nesɛa les chanteurs deg Iɣẓer Meqqran, bien sûr. Ad ɣ-d-tefkeḍ amedya akkagi, yiwen deg-sen akkagi. Par exemple, Ṛṛuḥ Musa, ad t-yerḥem Ṛebbi, c'est l'un des plus grands chanteurs de la vallée de la Kabylie. Ṛṛuḥ Musa, ad t-iḍekker Ṛebbi s lxir. Ini-s Ṛṛuḥ Musa lbadaɛ, ṛṛuḥ-is anda i iṛuḥ ad yestenfeɛ. Isem-is seg zik mechuṛ muccaɛ, win iqsed ur imenneɛ. Mi iqsed-ik-id ur k-imenneɛ yiwen. Ṛṛuḥ Musa. Voilà. Alors, sɣur-s i ḥefḍeɣ. Ḥefḍeɣ tuɣac-is, ttɣenniɣ-tent, ssefrayeɣ, xedmeɣ tuɣac ula d nekkini, personnel d agla-w, paroles et musique. Wwḍeɣ anida i d-xedmeɣ, même i d-créer un style d agla-w propre à moi. S la chanson-iw i qqareɣ bezzaf i tessengefḍ ul-iw. Ma yella wamek ad ɣ-d-tefkeḍ melmi, anwa l'album i deg tella tezlit-agi neɣ? Tezlit-agi-nni, deg tinna i xedmeɣ en 93. Semmaɣ-as déjà bezzaf i tessengefḍ ul-iw. Dinna deg la cassette-nni, deg la chanson-nni, i s-bdiɣ le style. Le style-agi-nni, créiɣ-t-id, bon, par imaginaire, n d agla-w, amek la chanson-nni qqareɣ la, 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 li, la, la. Alors, deg le style-agi-nni, jebdeɣ-d, semmaɣ-as lay. Lay, lay. Acuɣer sebdeɣ-t-id deg le style, deg la chanson-agi, lay, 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 et tout. Uɣalen refden-t widak nniḍen. Bien sûr, xaṭer kul mi qerreb dagi, c'est des chanteurs de la vallée, la vallée de la Soummam, lehdur tteffɣen, yewweḍ-iten. Ɛawden-as i yisem-agi-nni. Bon, nekk je suis très content, acuɣer? Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Lḥaǧa ara d-kriyeɣ, ɣas ad tt-iɛawed yiwen, axuya, je préfère ad tidir. Wala ad tekcem deg tatut. Ah, c'est ça, voilà. D awal lɛali, a Ḥakim. Je préfère akka gini, voilà. D awal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥakim. Ṣṣeḥḥa wul-ik. D awal lɛali. Bɣiɣ ad ɣ-tefkeḍ kan akka daɣen, s tewzel kan akkagi, ɣef l'album amenzu, l'album amenzu i yexdem Ḥakim. La fin 80, les années 80, 89 neɣ 80. 89. En 89, j'ai fait un album. Après, il est disparu, les cassettes imir-nni, les bobines et tout, xedmeɣ l'enregistrement deg Ɛeẓẓugen. La, la, kkateɣ-tt f uḍar. Ad rseɣ dinna deg Ifri, f uḍar, Criɛa, Ḥura, les fourgons, ṣebḥeɣ deg Ɛeẓẓugen, xedmeɣ l'enregistrement en 89, l'album-iw isemma Bɣiɣ ad ɣenniɣ. Umbeɛd kemmleɣ en 93, en 99, en 2002. Umbeɛd deg imir-nni, tufa-d l'internet, tufa-d les portables et tout. Alors, nniɣ-as, l'éditeur, pas d'éditeur. Lɣaci tixret Meḥsen, à chaque fois enregistrer une chanson, telḥeq-itt-id lɣaci. Nesma, yessuref kan, Mass Ḥakim, ad nuɣal ar wanect-agi, ad nuɣal. Ad nuɣal ar l'album-agi amenzu. Zik d tikasiḍin, bien sûr, mačči d les CD neɣ d, ulac imir-nni ttawilat i yellan actuellement tura, i yellan. Asmi t-id-tufeḍ, est-ce que ixdem le succès neɣ teffɣeḍ s akkagi anda nniḍen neɣ? Ça va. Ça a marché, yedda bien deg la région d agla-nneɣ akk merra. Mais anda ixdem les succès, deg la cassette ixdem en 99, JSK. Ah, JSK, JSK, d ṣṣeḥ. JSK texdem succès, ixdem succès, d ṣṣeḥ. Ad nuɣal ma d ɣur-s tagi. D'accord. Ma d nuɣal, Mass Ḥakim, d acu i d uguren i tettmagar? Parce que ulac afennan ur d-yettmagar uguren akkagi deg ubrid-is n ccna. Uguren i d-mmugreɣ, les éditeurs. Les éditeurs, Deg l'album i xedmeɣ, texdem succès, c'est aucune récompense. Wwin sxedmen la vente un peu partout dagi deg tmurt-nneɣ, deg Fransa. Nekki, rien, ur yi-d-fkin rien du tout. D ayen kan i wwin. Ulac akk, yeɛni, akkagi, neɣ? Ad k-d-iniɣ, franchement, la, deg leɛmer fkan-iyi-d, grâce i ixeddim-iw, grâce i le public, grâce i les soirées, si. Asmi si tettidireḍ akkagi, si tettidireḍ, voilà. Ça fait que l'éditeur, win i yewwin l'album n Dagrak, yewwi-t. Il m'a escroqué. Il m'a escroqué, yewwi-t, teqqim ɣur-s waḥed 3 ans. Merra les coupes de la CAF-nni i tleɛb la JSK. La chanson ufiɣ-tt deg les stades, ufiɣ-tt texdem, tewwi la première place deg la Chaîne 2. La vente des cassettes, anda i yewweḍ, à Bourj Bouarridj, n'importe, dagi, deg l'Algérie, merra deg les wilayas de l'Algérie, tenza la cassette-nni, mais nekki ur ṭṭifeɣ ara. Ur tḥewwseḍ ara akka, ad tnadiḍ fell-as, neɣ l'éditeur-agi? Iruḥ, yewwi l'album, il disparaît. Nudaɣ fell-as, ur t-ufiɣ ara. Nniɣ-as, d acu ara k-d-iniɣ, a gma, ddnub i yiri-k. C'est sûr, voilà. Bien sûr, bien sûr, a Ḥakim. Acḥal les albums i tesɛiḍ, a Ḥakim? Les albums, sɛiɣ win en 89, win en 93, 99, 2002, et les autres chansons ruḥent akk les portables, les pick-up. Mais sur l'internet, ah, par internet. Voilà. Saḥit a Ḥakim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥakim. Saḥit. Tura nɛeddi ad nsel i yiwet tezlit. D'accord. La chanson n Dagrak. D'accord. Ouais, wi tsemmaḍ, Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw. C'est dire la chanson i d-kriɣ, le style. Exact. Voilà. Ouais. Wid aɣ-d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ, ad nɛeddi ad nsel i yiwet la chanson n Ḥakim. Ḥakim Adular, akken i tessnem yakan. Tagi qqaren-as Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw. Attan ɣur-wen ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad s-teslem. Saḥit. Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw, leɛyun d lecfar, tenɣeḍ teswiḍ idammen-iw, tuɣa neskeṛ. Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw, leɛyun d lecfar, tenɣeḍ teswiḍ idammen-iw, tuɣa nesheṛ. Ul-iw lalla yeqber di leḥmu n ddu, di leḥmu n ddu. Rrif, rrif n lebḥer, nekk yid-m ad nezhu, nekk yid-m ad nezhu. Yemma Guraya d nẓer, ncallah ad ɣ-d-tedɛu. Lebrid ad t-nawi ar Ǧerǧer akked Ukeffadu. Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw, leɛyun d lecfar, tenɣeḍ teswiḍ idammen-iw, tuɣa neskeṛ. Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw, leɛyun d lecfar, tenɣeḍ teswiḍ idammen-iw, tuɣa nesheṛ. Ul-iw lalla inehhet deg lemlum n lexrif, deg lemlum n lexrif. Nekk yid-m ad nejmeɛ tazzart, nḥebber i tmeddit, nḥebber i tmeddit. Ṣṣbeḥ mi ara d-tban tafat s zzhu d telwit, udrar sɛeddi lewqat, ddeɛyet tjaddit. Bezzaf i tsengfeḍ ul-iw, leɛyun d lecfar, tenɣeḍ teswiḍ idammen-iw, tuɣa nesheṛ. Akka ihi, nwala-d tizlit i ɣ-d-yewwi Ḥakim, tizlit i wi isemma Bezzaf tsengfeḍ ul-iw. D tizlit i ifazen aṭas, aṭas. En plus, deg wannect-agi, tizlit-agi, c'est un style d amaynut i d-yewwi Ḥakim, i yexdem un succès, un succès, anda i tɛeddaḍ ad s-tesleḍ. Ttɣennin-tt akk medden daɣen, ilmeẓyen akkit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥakim, tanemmirt-ik. Tanemmirt. Ad d-smektiɣ kan akka wigi i ɣ-d-yettwalin akka daɣen, tella yiwet tezlit daɣen i txedmeḍ-as un hommage i Meɛṭub Lwennas. D tizlit i ifazen aṭas, aṭas. D'ailleurs, texdem un succès. Ma yella wamek aɣ-d-tawiḍ akkagi ameslay akka fell-as, amek i tesɛiḍ akka tikti, txedmeḍ tizlit-agi? Parce que tizlit i yellan, nniɣ-ak-d, tfaz mliḥ, mliḥ. D ṣṣeḥ, tagi d tizlit i ifazen mliḥ, mliḥ. Xedmeɣ-tt asmi yemmut gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iḍekker Rebbi s lxir. Asmi d-nnan Meɛṭub Lwennas yemmut, tejreḥ tasa-w, ad ak-d-iniɣ, ttruɣ. Lɛaca-nni, ḥeqq Rebbi, ad ak-d-iniɣ ar ttruɣ. Din i d-truḥ taɣect-agi, xedmeɣ-tt s la musique-nni n Daglas, ssu-yas, as-iqqar, ssu-yas, sbuḥru-yas, yemleɛyun. Nekk ɛawdeɣ-as, qqareɣ-as, ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Rebbi ad t-yerḥem. Voilà. Donc, tizlit-agi txedmeḍ-tt ussan-nni kan, ussan-nni kan i yemmut Meɛṭub Lwennas. Ussan-nni kan, les premiers jours-nni i yemmut akken i xedmeɣ la chanson-agi-nni. Après, enregistriɣ seg la cassette, wi semmaɣ le titre JSK. Grâce à la chanson-agi, la chanson JSK, i s-xedmeɣ succès. S la cassette i wen-d-nniɣ, JSK. Texdem un succès, voilà. Donc, tizlit-agi n Meɛṭub Lwennas, l'hommage-agi s-txedmeḍ akken neɣ tajmilt, tella deg l'album-nni n JSK. N JSK, voilà. Donc, c'est l'album ifazen daɣen, voilà. Mliḥ, mliḥ. Ah, voilà. L'album i iḥuzan mliḥ, mliḥ Iqbayliyen iḥurriyen. Voilà. Win i s-islan, automatiquement ad yettru, c'est notre frère, ad yemmet gma-k ɛziz, i yekkaten fell-ak, Meɛṭub, c'est notre idole. Voilà. Même tizlit-nni daɣen, tizlit n Meɛṭub yakan, tin anda i s-iqqar ssu-yas, sbuḥru-yas, yemleɛyun. Yemleɛyun. Même kečči daɣen, tefkiḍ-as ṛṛuḥ-is daɣen i tezlit-nni. Mačči kan akka i teddmeḍ-tt-id, teddmeḍ tagiṭart, tewteḍ, txedmeḍ akka dderbuka, kečč daɣen tneɛtabeḍ akka fell-as belli tessufɣeḍ-tt-id. Yeqqim kan akken usmekti-nni. L'âme-nni n Daglas, usmekti-nni n Lwennas Meɛṭub. Wid aɣ-d-ittwalin ihi, ad nɛeddi ad s-d-nsel i tezlit-agi. D tajmilt i yexdem i Meɛṭub Lwennas. Ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Ḥakim daɣen. Ad s-nsel, attan ɣur-wen. Yeḥzen wul-iw yemmuɣben, ay ugad yamen, mi d-nnan Lwennas yemmut. Yir lexbar i d-yewwḍen, iḥuzza Imaziɣen, ad trun argaz tameṭṭut. D ayen ur t-ẓerrent wallen. D akal aserren, yeggra-d kan deg-s ṣṣut. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Ṛebbi ad t-yerḥem. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Ṛebbi ad t-yerḥem. izem i yeɣli. Ula d la Ṣṣumam tenṭer, ineggi yiẓri-s. Yeḥzen wedrar n Ǧerǧer ɣef yizem i yeɣli. Ula d la Ṣṣumam tenṭer, ineggi yiẓri-s. Kkret wid yegren ttaṛ, kker ay aqbayli. Ɣas d abrid yellan yewɛer, tergel tdukli. Neggul d abrid-ik neḍfer siwa ma neɣli. Ma mazal teɣzi n leɛmer, ar k-id-ttmekti. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Ṛebbi ma t-yerḥem. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Ṛebbi ma t-yerḥem. Ad nɛeggeḍ, ar newwet, alamma neɣli. Ay akekku, ar nemmet, ad d-yeggri Ṛebbi. Ad nɛeggeḍ, ar newwet, alamma neɣli. Ay akekku, ar nemmet, ad d-yeggri Ṛebbi. Tizi Wezzu d Bgayet kkren-d d tirni. Anda i tellam a ccmayet, kunwi neɣ d nekkni? Ma neggul ur nḥennet, ttaṛ ara t-id-nawi. Tamaziɣt-nneɣ yiwet, bab-is d kečči. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Ṛebbi ma t-yerḥem. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem. Gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, Ṛebbi ma t-yerḥem. Ssu-yas, tedleḍ-as i yizem, tagi d tizlit i d-nesla n Ḥakim. D tizlit ifazen mliḥ, d tajmilt i yexdem i Meɛṭub Lwennas. Ḥakim, ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tezlit-agi. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara ma yella kra i tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef tezlit-agi. Tizlit-agi tḥuza-yi mliḥ, mliḥ, parce que Meɛṭub Lwennas, c'est notre frère, d gma-tneɣ aɛziz, i yemmuten fell-aneɣ, i ijuhden, c'est un guerrier, iwet armi d asmi yemmut. Ad t-yerḥem Ṛebbi meskin. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Voilà. Akka Ḥakim, tanemmirt-ik. Tanemmirt, ṣaḥit. Ḥakim, d yiwen ur d-yesdayen ara akkagi les photos-is deg les posters neɣ deg les jaquettes n l'album. Acuɣef? Acuɣer? Je suis un homme libre. Ttɛiceɣ gar le public, le public n daglaw, ɣas ssnen les chansons daglaw, mais nekk ur yi-ssinen ara. Ça me fait plaisir. Mi ara selleɣ i les chansons daglaw, ttɣennin-tent, mi ara ttawin isefra n daglaw, akkit. En même temps, nekk ur yi-ssinen ara, ça me fait un grand plaisir. Tma, kečč tebɣiḍ ad tɛiceḍ simple, c'est la simplicité. Voilà. Jusqu'à présent, je vis simple avec mon public. Voilà. Et ça me fait plaisir de voir des choses, un petit guerre, ssnen-tent akk lɣaci, voilà. Nekk ɣas ur yi-ssinen ara, je m'en fous. Et ça me fait plaisir toujours. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥakim. Tanemmirt. Tura ad nuɣal ar yiwen daɣen, yiwet n tɣawsa, d taɣawsa, yeɛni, i yellan ifazen mliḥ, mliḥ. Yiwen n wudem daɣen n Ḥakim, ixeddem tamedyazt, tamedyazt tessaṣay. D ṣṣeḥ. L'humour, ma tesmi l'humour, tesma txeddem tamedyazt, awal yetteqqen ar wayeḍ. Tesma mačči kan, mačči taḍsa kan daɣen. Acu kan sɛan lmeɛna, tesma isefra n dagla-k sɛan lmeɛna. D ṣṣeḥ, acu kan ssaṣayen. Amek yeɛni, amek i tesɛiḍ tikti txeddmeḍ akkagi, ṣṣenf-agi n tmedyazt? Amek ara d-tiniḍ, lɣaci ttḥebbin-iyi s wannect-agi, ssedhayeɣ-ten deg les chantiers, anda i xeddmeɣ, deg chantier, ad sen-d-awiɣ isefra. Ixeddamen, ɣas ad yebɣu ikreh ixeddim-nni, s wannect-nni ad tafeḍ iḥemmel ixeddim-nni, ttawiɣ-asen-d akk isefra, qqareɣ-asen i warrac-nneɣ akkagi, win yebɣan ad yuɣal zzaɛim, icɣel d ixeddim, ɣas lbala d ugelzim, almuhim adrim. Adrim ad s-neqqim i wedrim arma ifuk, sumka nuɣal i lexdim. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥakim. Tanemmirt. En plus daɣen deg wannect-agi, tsemma, Ḥakim mussnaw mliḥ, mliḥ s wannect-agi. S tmedyazt-agi, s aṣayen-agi, s l'humour-agi i txeddmeḍ akka. Ama deg tɣiwant-agi-nneɣ, neɣ deg tɣiwanin i ɣ-d-izzin. Anda i tɛeddaḍ ad tafeḍ, amek ad d-tiniḍ, tamedyazt neɣ isefra n Dagrat, ttawin-ten akka imdanen, sseqdacen-ten. Oui, d ṣṣeḥ. Amek yeɛni, tsemma, tessawḍeḍ deg uḍan ffɣen i tɣiwant n Dagrat, neɣ? Ula d timɣarin ttḥebbint ad slent i yimeslayen n Dagrat, ttawiɣ fell-asent isefra. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, par exemple. Voilà, amedya n yiwen akka. F yiwen, f Nna Faṭim, akka kkreɣ-d yiwet tṣebḥit, tedduɣ akka ar ixeddim, mugreɣ-d Nna Faṭim, Nna Faṭima yeɛni, nniɣ-as ṣbaḥ lxir a Nna Faṭim, teḥliḍ tiṭ-im? Tenna-d a Ḥakim, qqim kan qqim. Nniɣ-as acu a Nna Faṭim? Tenna-d iḍelli ruḥeɣ ad d-awiɣ lbuṭa n walim, ccḍeɣ ɣliɣ, inta-yi idmim. Nniɣ-as la faute-im a Nna Faṭim, ilaq ad tḥadreḍ iman-im. A lexṛim ad tawiḍ lbuṭa n walim. Yaxi tesɛiḍ arraw-im, yelli-m, mmi-s n mmi-m, yaxzu cciṭan rrajim, bismillahi rreḥman rraḥim. Teqqareḍ-iyi-d a Ḥakim, qqim kan qqim. Teqqareḍ-iyi-d arraw-im. Tenna-d ma d Salim d uwqim, icɣel kan d ixeddim. Tenna-d ma d Naɛim d abhim, ass kamel siwa les films. Lɣaci fell-as akk yettqejjim. Yerna tenna-d ad d-yekker ṣṣbeḥ ad yels akustim, ad d-yini atan d wakka d wakka d Ṛebbi, ma yi-d-tefkeḍ adrim, neɣ arma kkseɣ qessam-im. Nniɣ-as semmeḥ-iyi a Nna Faṭim, tedduɣ ar ixeddim deg lehna, qqim fercen akk tteslim, mbeɛd akka ruḥeɣ. Ma yella win i k-yettɛawanen akka, neɣ ma yella win i k-d-yettaken akkagi, ahat? Yettɛawan yiwen, nekni yettɛawanen. Aṭas icennayen i d-sekreɣ, aṭas imedyazen i d-sekreɣ, s yessi, teddun yid-i, ḥeppḍen. Uɣalen ass-agi d imedyazen, d icennayen. Et ça me fait un grand plaisir. Mi ẓreɣ akkagi-nni ǧuǧgen yessi, et ça me fait un très grand plaisir. Mi ara tettedduḍ akkagi deg uzniq neɣ deg la ville neɣ dagi ɣur-neɣ deg tɣiwant neɣ deg Uzlagen, mi ara tesleḍ akkagi, tsemma tamedyazt-ik neɣ tesleḍ-tt akka ar medden ttawin-tt-id. Ttawin-tt-id. Amek i tettḥussuḍ yeɛni, amek, parce que deg lak, kečč i tt-id, hein? Ça me fait un grand plaisir. Nniɣ-ak-d, ça me fait un grand plaisir, surtout arrac-nneɣ dagini deg Uzlagen. Ad ten-id-cekkreɣ mliḥ, mliḥ, warrac-nneɣ. Nettɛic akk lwaḥid, nettemsedhay, ssedhayeɣ-ten, ssedhayen-iyi, ttcekkiren-iyi, ɛuzzen-iyi, nekk daɣen ɛuzzeɣ-ten, ttawiɣ-asen-d isefra. Et voilà. La vie continue. Ḥakim, ḥemmlen-t akk medden, ḥemmlen-t akk medden, Nekk daɣen i ḥemmleɣ. Parce qu'il est populaire, oui, d lɛebd i yellan ur iḥetteb ara iman-is. Yettɛic simple, simple kan, gar lɣaci, anda i tɛeddaḍ ad t-id-tafeḍ, anda yewweḍ ad yeqqim, ad yeqqim, ad iqeṣṣer d wa, d wihin, tsemma ulac akk ugur, neɣ? Déjà, belli ad tesɛuḍ tamedyazt, ilaq ad tissineḍ akk lɣaci, d acu i ten-yuɣen, d acu i heddren, d acu i, akken i ssinen akken wayt Mengellat deg livre n Daglas. Pour être un poète, il faut être au cœur du monde. Le cœur du monde, c'est le cœur du peuple. Voilà. Alors, le peuple-agi, ilaq ad tissineḍ, ilaq ad tɛiceḍ daxel. Ilaq ad tɛiceḍ daxel, deg wul n Daglas. Ah, dik saɛa. Kečči, parce que tamedyazt-agi txeddmeḍ akkagi, tettawiḍ-d akka, tettinspiriḍ deg lɣaci, deg yemdanen, bien sûr, yal yiwen d acu i t-yuɣen daɣen, deg wannect-nni tettawiḍ belli ka txedmeḍ asefru akka, ka teqqneḍ awal d wawal. Ma yella ahat ad tafeḍ, ma yella umedya akka, ad d-tawiḍ akka yiwen akka. Awal yella deg zik, qqaren-as argaz s yergazen, Rebbi weḥd-s. Argaz, mla d yir argaz s yergazen. Rebbi iman-is daɛni. Ḥakim, d acu i k-id-yesferḥen ass-agi deg la Kabylie? Amek i tettwaliḍ la Kabylie ass-agi? Ar wi d-yesferḥen ass-agi deg la Kabylie, l'équipe le MOB. I ɣ-d-yesferḥen mliḥ, mliḥ. Tewwi-d la Coupe d'Algérie, tleɛb la Coupe d'Afrique, ɣas akken annulé la Coupe d'Afrique, mais texdem un très grand honneur. Voilà. Parce que les mobistes, c'est des guerriers. Ihi, mi maɛlic a Ḥakim, ad nɛeddi ad nwali ciṭuḥ deg tezlit-agi txedmeḍ akka f le MOB, d tajmilt, attan ɣur-wen ihi. Seg yekker lhul ɣer Lezzayer ara nṣubb, d lmatch n lfutbol d nwali le MOB. Seg yekker lhul ɣer Lezzayer ara nṣubb, d lmatch n lfutbol d nwali le MOB. Yiwen s ubundrul d tteswira n Meɛṭub, ass-agi ad yekker lhul, ass ad yergagi uɛerbub. Allez, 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 allez. Allez, le MOB. Imazizen. Allez, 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 allez. Sefreḥ Imaziɣen. Allez, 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 allez. Allez lmud ɛzizen. Allez, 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 allez. Sefreḥ Imaziɣen. D ccwal i tebɣam, nekni ur nugad ara. Ma tuɣalem d iḍan, ad d-nawi snesla. Ma d ccwal i tebɣam, nekni ur nugad ara. Ma tuɣalem d iḍan, ad d-nawi snesla. Tḥeqrem imeɣban, tɣeḍlem JSK. Ass-agi lmub tban, d tamenzut i tella. Allez, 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 allez. Allez lmub ɛzizen. Allez, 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 allez. Sefreḥ Imaziɣen. Ak-d-iniɣ tanemmirt a Ḥakim, i tezlit-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka ɣef lmub. Ad s-iniɣ daɣen i lmub afud igerrzen i les compétitions i d-iteddun, ncallah ad d-tawi les résultats lɛali. Ad sen-d-iniɣ daɣen, ssarmeɣ daɣen wigi itabaɛen lmub teɛǧeb-asen-d mliḥ tezlit-agi. Kečč a Ḥakim, acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, d acu tesɛiḍ d ajdid, neɣ ahat tesɛiḍ akka des projets ar zdat, neɣ? D acu i ssarameɣ, ad uɣaleɣ ɣer taddart-iw, zedɣeɣ deg taddart-iw, deg tmurt n lejdud-iw. Akken i s-nniɣ deg yiwen usefru, win yebɣan ad t-id-yuɣal tezmert, yal ar taddart, iwezz-it d tazart, ad tini d tudert. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Ma yella kra i tesɛiḍ akka t-id-tiniḍ, ma yella kra n message akka tesɛeddiḍ, neɣ awal n taggara, neɣ anda yella? D acu ara d-iniɣ, awal ara d-iniɣ i Leqbayel irkul, belli tamurt-nneɣ d tamurt-nneɣ, ulac nnig-s. Alors, win ixedmen tamurt n baba-s d jeddi-s, d win i d amaziɣ. Wagi d awal ara d-iniɣ i Leqbayel irkul. Ḥakim, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Truḥ-d ɣur-neɣ dagi. Wid aɣ-d-yettwalin, newweḍ-d ar yixef n tedwilt. Ad wen-fkeɣ ttiɛad i tedwilin i d-iteddun. Mazal aṭas inaẓuren ara d-iɛeddin ɣur-neɣ dagi. Aṭas n leqdicat i d-thegga tdukli tadelsant Imegdal. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ar timlilit, ncallah.